Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile ekta dangor political development te NPF mane Naga People's Front laga president Apong Pongener para tu hoile formally tai laga post para tu resign kuribole offer kurishe. Aru etu upor te hoile Nagaland laga Chief Minister Dr. Neiphiu Rio logote ekta proposal bi dishe. Kuntu tu hoile Nagaland laga Chief Minister Dr. Neiphiu Rio tu tahan laga party NPF te return hoi kena hoile etu laga top position lobole bi offer ekta kurina ase koina jankari pai ase. Yate NPF Central Executive Council laga te members khan ke addressing kuri thaka homoi te hoile Pongener para koishe ki etu tu hoile ekta dangor party laga recent history laga moment ekta ase koina koishe. Tai laga speech te hoile tai para koishe ki party laga foundation te grassroot aru central level te bi hoile etia tu ekdam strong kuribole mane mazbut kuribole tu homoi ahishe koina koa ase. Tai para hoile Dr. Neiphiu Rio, juntu Nagaland laga etia Chief Minister ase, tai ke tu hoile tai laga juntu past party laga ekdam jita laga winning laga victories khan laga thakishe, etu khan tu hoile CM Rio laga ekta dangor credit thakishe koina bi koishe. Aru tai para hoile Naga manu khan laga rights aru aspirations ke tu hoile advocate kuribole nohoile bi shape kuribole tu hoile tai para bishi dangor role ekta kuribole ase koina bi Pongener para koishe. Etia janibole thaka kotha tu hoile, jodi Nagaland laga Chief Minister Dr. Neiphiu Rio para tu etu offer ke accept kurishe koile tu aru NPF ke lead kurishe koile tu etu tu ekta dangor political realignment tu hoile Nagaland te hobole ase. Aman sob para bi jani thakibo, Nagaland laga Chief Minister Dr. Neiphiu Rio para tu hoile poila bi Chief Minister kurishe NPF laga banner te. Etu hoile sal 2003 para 2014 tak tai para hoile CM kurina thakishe. Aru etu hoile juntu NDPP para tu hoile eneka alag te tai na aha te eneka tai NPF laga banner te bi tai Nagaland laga CM kuri kena ahi thakishe koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. September 5 laga din te hoile Manipur laga Cyber Crime Police Station laga team khan para tu duita cyber criminals kun khan para tu hoile manu khan laga bank accounts khan para banai kena eneka poisa khan manu khan laga bishi luti jala tu hoile etu laga opor te tahan ke dhuri loishe koina koa ase. Etia giraftar hoi kena thaka manu khan laga naam tu hoile Kongkham Apu Singh, 32 sal laga, Thoubal district laga, Yengkhom Rasheshwari Laima, 39 sal laga, aru tai bi Thoubal district para ase. Tai khan para tu hoile manu khan ke tu bank account khan tu khulibole koi koina koa ase. Aru etu hi bank account para tu hoile tai khan para tu cyber fraud poisa khan tu hoile eneka alag cyber criminals khan logote di kena eneka chalak kuri kena hoile manu khan laga bank account para hi tahan para eneka cyber fraud kuri kena ahi thakishe koina jankari pai ase. Tai khan laga hath para tu hoile yate tinta mobile phones aru ekta alag alag kisim kisim laga incriminating saman khan bi seize kurishe koina jankari pai ase. Etu mamla opor te etia Manipur police khan para investigation tu kuri ase aru etu juntu ekta dangor ekta racket ase, etu laga piche te kun kun shamil ase etu laga opor te bi juntu hoile Cyber Crime Police Station laga team khan para tu investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Etu news di thaka homoi te moi bi ekdam mon khushi pai na etu news di ase. Kile mane Dimapur laga Unity College juntu ase, tahan para hoile ja kali laga din te 19 freshers cum annual day manai na thakishe. Etia apni khan ke koa nishina moi kile khushi ase koile, etu juntu college ase, Unity College Dimapur Nagaland, yate para hoile moi nijor bi graduation kuri kena thakishe. Etia hoile bishi sal hoise, hoile bi teachers khan, principals khan, juntu lecturers khan, professors khan kiman ase, etu khan sob ke bi hoile miss kuri ase. Etu khan sob para bi hoile ena multi talented professors khan, lecturers khan laga majo te moi nijor bi tate puribole ekta honor pa tu, opportunity pa tu hoile aji etu din tu bishi yaad rakhi ase. Jodi ama laga lecturers khan, professors khan, aru principal khan etu video sai ase koile apni khan sob ke bi hoile mon para bishi thank you di ase koina bi janai di ase. Etia etu upor te hoile juntu koa nishina ja kali laga din te tahan para 19 freshers cum annual day laga celebration kuri thakishe college laga bhitor te. Yate phine Director General of Police Nagaland, DGP Nagaland hoile Rupin Sharma, tai tu chief guest thakishe koina bi jankari pai ase. DGP Rupin Sharma para tu hoile tai nijor laga student days ke yaad kuri kena juntu 35 sal age te hoile keneka kuri kena tai para hoile bhal ekta tradition para etu ke preserve kura laga aru etu ke age lui ja laga, etu khan tu hoile education tu khali knowledge ekla nohoi, hoile bi prosperity ekla nohoi, but etu tu hoile human beings mane manu bhal hua nimite ase koina bi koishe. Etu manu bhal hua tu tai laga values khan rakha tu etu khan karne ase koina bi education tu eman ekta zaruri ase koina bi tai para koishe. Aru DGP Rupin Sharma para tu hoile juntu drug abuse laga opor te bi tai para kotha kurishe. Tai para tu hoile juntu Jodi students khan tu kunba khan tu le enika substance khan mane drugs, narcotics ena kunba dikhi koile nohoile bi lui ase koile ena cases khan dikhi koile etu khan tu le authorities khan ke khobor kuribole bi tai para koise. Tai khan para etu bi koise ki hosa laga sathi khan tu mane true friendship tu hoile manu khan laga life bacha laga nohoile bi sathi khan laga life bacha laga ase koina bi koise. Aru eneka jodi apni khan la sathi kunba drugs khai ase nohoile bi bia kam kuri ase aru apni tu jani jani kena bi kun ke bi nakoi na bohi ase koile etu tu tai ke ulta apni tu hoile dangor ekta problem te phasai dia nishina ase koina bi yate DGP Rupin Sharma para koise. DGP Rupin Sharma para tu hoile Unity College laga journal aru magazine bi hoile tai para release kurise aru Nagaland laga juntu subject toppers khan ase etu khan ke bi hoile tai para felicitate kurise. Shri DGP Rupin Sharma ke hoile Unity College laga alumni laga side para bi salam di ase koina viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.